How do you say I'm hungry in Spanish? The phrase I'm hungry in Spanish is tengo hambre. Tengo hambre. For example, tengo mucha hambre. Tengo mucha hambre. I'm very hungry. ¿Quieres comer? Tengo hambre. ¿Quieres comer? Tengo hambre. Do you want to eat? I'm hungry. No he comido nada. Tengo hambre. No he comido nada. Tengo hambre. I haven't eaten anything. I'm hungry. Tengo hambre literally means I have hunger. Tengo means I have, and hambre is hunger. Tengo hambre. Vamos a comer. Tengo hambre. Vamos a comer. I'm hungry. Shall we eat? Después del ejercicio, siempre tengo hambre. Después del ejercicio, siempre tengo hambre. After exercise, I'm always hungry. ¿Tienes hambre? ¿Tienes hambre? Are you hungry? So if you want to say I'm hungry in Spanish, you can say tengo hambre. And if you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3-Minute Spanish by heading to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.